Nazır Paşa Hazretleri geldiler. Geldik. Bunlar mı? Evet Nazır Paşa. Sen çık. Demek sizsiniz. Çabuk anlatın, nasıl oldu? Efendim, bütün kaban Şaban'ın. Kabahat ananın mı? Anamı karıştırma! Çocuğu sıkıştırma, anlat sen! Babacığım, mesele Kadırgalı'dan çıktı. Kınalı'da yangın mı çıktı? Öyle değil babacığım! Ya bu herif küp gibi sağır, uyduruyor. Tabii, sağır duymaz uydurur. Haklısın! Saati kurmazsan durur. Kaçta durmuş? Ne saati ya? Bununla konuşulmaz be, uydur uydur söyle! Efendim, kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Ya. Ya. Oturmuş kumar oynar. Aferin! Ah ciğerimin köşesi! Evet! Evet, bu şarkı bitti. Öbürüne geç! Geçeyim. Dürüyenin güğümleri kalaylı. Yok canım! Ya! Fistan giymiş etekleri alaylı! Aferin benim evlatlarım! Demek ki Kadirgalı'yı böyle hakladınız! Bak, ne güzel anladı! Sizi gizli polis yaptım! Derhal polis müdürüne gidin, o benim damadımdır, vazifeye alındığınızı söyleyin! Şimdi biz gizli polis mi olduk? Sağ ol Paşa Baba! Sağ ol Paşa Baba! Dat diri dat dat diri dat dat diri dat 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 dat